kagak bunting lu. Enakan janda lah punya laki meriban. Asal nonton nete dulu. Udah bagi nete marah-marah. Kesel jadi janda. Adanya ngelancong. Ih, gak gua terima lah. Aduh. Yang ngelancong mah banyak. Yang ngelancong jalan kaki kemarin. Jalan kaki. Kesel gua mikirin anak. Anak dua pada bego semua. Kesel. Punya laki 8 mati semua. Aduh punya laki pertama nggak boleh ngasuh. Ih, loh rayu asar ayu, emang gua mesti dipakai terus. Kesel. Punya anak si Rintik, si Sri pada tolol. Aduh pada banyak apa banyak mau mencari. Jadi gua kesel. Punya utang banyak, punya banyak. Apalagi lu ngeliatin gua demen. Ih, sorry. Ye, siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Dada perempuan abang. Perempuan gua. Perempuan. Aduh. Perempuan mah ada kondenya. Ini. Kiong racun. Gua pun pisang. Cakep deh, gua cakep ya. Kaki kanan semua. Emang gua burung betet. Cakep deh ya. Cakep dari mana? Emang ini perempuan apa lelaki? Aduh, perempuan dong gua. Perempuan? Aduh. Ya, no, perempuan masih banyak no, yang nonton perempuan. Iya. Dadanya nonjol 2 biji ini mah kempes bagaimana disebut perempuan? Tuh, yang lancong pengen nete, gua suruh hek di bawah dong. Oh, jadi ada di bawah? Iya. Kok ada 3 itu? Dari, hah? Kok ada 3 itu? Dari lebih 1. Lebihnya panjang amat. Dukunya bego, pokoknya potong. Mari sing motong. Aduh mati lu yang motong mah. Ini perempuan apa lelaki sih? Perempuan gua di lewer bacotnya. Coba madep ke sono. Iya nggak bolong ya. Emang kok kuntilanak gua. Cakep Jadi dong, ya, cakep ya. Jadi perempuan ya? Iya dong. Siapa sih namanya? Mas Saman dong gua. Oh, Mas Saman. Iya. Mak. Hai. Ih, matanya ada 4 itu. Mana mata? Itu. Ini bukannya mata. Apa? Lato-lato. Aduh, nggak taunya Mas Saman ya? Iya dong gua. Ih, mak mulutnya lancip. Emang bola ayam gua. Kuncuk begitu. Ketua dong gua. Waduh, bener dah. Janda do, anak janda lah do lah. Oh. Iya. Jadi nggak punya laki? Kemarin do ada yang lancong do. Oh, waduh ada yang lancongin lagi. Ada. Waduh. Lu do Bang Usup ngelancong gua tuh. Aduh, bener. Waduh, dasar janda. Waduh, bener. Mesennya gado-gado, Bang Usup. Oh, Iya. iya, iya. Terima kasih Bang Usup, sehat selalu. Kumpulin aja, Mak. Kumpulin. Iya. Ini, Do. Iya, iya. Ada yang lancong, Do. Ngelamar, Do, langsung ke gua. Laki. Berondong, Do. Waduh. Umurnya baru 40 tahun. Waduh, sedang gagahnya itu. Sedang gagahnya. Iya. Ngelamar, Do. Waduh, bener. Ngelamarnya, Do. Waduh, Do, 7.000. 7.000? Iya, Do. Ai. Bagaimana gua terima, Do, ya? Waduh, anak muda. Anak muda. Iya. Nikah malam Jumat, Do. Waduh, emak nikah lagi. Langsung nikah. Sama berondong. Sama berondong. Iya. Nikah. Si Rintik gua singkirin dulu. Waduh, bener. Do. Iya. Kata laki gua, Neng, Neng. Tuh, laki gua tuh. Iya, iya. Ada apa, Aa? Ini malam Jumat udah waktunya. Waduh. Gua mau dibangking udah nggak ada angkrangnya, Do, tuh. Ai, ngedang. Oh, malam pertama. Malam pertama, Do. Waduh. Udah nggak ada angkrangnya gua mau. Waduh, ngedang angkrang. Aduh, bagaimana perempuan mah itu ya? Ai. Udah begitu naik, Do. Iya, iya. Laki gua ngenjot. Itu, Do, Bu. Pantat gua keluar asap, Do. Kayak ngebul itu. Kayak motor aja kalah, nggak ada olinya tuh Udah motor begitu. tuh. Iya, Do, bro, itu tetangga. Rumah Mas Saman kebakaran, laki gua mah begini aja. Waduh. Aduh, gua kebingungan, Do. Iya. Orang tetangga udah bawa air, setimba, Iya. setimba mau nyiramin. Aduh, ini bagaimana? Di pantat Iya. gua merupus aja, mau kabar. Iya. Kalah motor. Tahu amat. Aduh. Kenceng kali ngenjot itu laki gua. Ai. Gua peperem-perem. Berondong gitu, Do, ya. Laki yang pertama mah, Do, Iya. diloyong, gaclek. Waduh. Yang 70. Iya. Ahe, ahe. Aduh, lama amat, Bapak. Udah pegel pinggang gua. Ahe, ahe tuh. Mak mau dilamar sama Pak Ira nggak jadi. Pak Ira. Udah ini. Dok, lu ngeliat anak gua, Dok. Siapa? Si Rintik. Lah anak lagi memain kali. 2 anak gua, Dok. Mau ngapain nyariin anak orang memain sih? Memain. Aduh, Dok, rumah gua mati lampu. Alah iya itu. Bocornya habis kali. No, Iya. gelap, pojokan, no. Masih rumah kentut. Oh, ini anaknya ya? Bukan tuh, itu dia pacar gua tolak. Oh. Aduh, gua mau bangun-bangun. Emang dia mau kebluk? Iya, buana itu anak, kebangun-bangun. Lama sama apa? Ke sono lagi mau ngapain? Cirindik. Mau diapain? Oh, iya, lupa. Cirindik lagi belanja. Oh, belanja. Belanja apa? Sesobok. Sesobok? TV gua kan semut doang. Buat TV? Iya, yang segini. Bukan sesobok. Bisa, Bro. Tombong. Udah pulang atau belum anak nih ya? Assalamualaikum. Salam, ada tamu dulu. Udah tetangga tuh. Ini Mamang. Iya. Ih, emang mak lupa sama saya nggak kenal, Mak. Lupa gua. Ih, kan saya mah RW Warja. Oh, RW Warja lu? Iya. Oh iya dah. Terus? Atau katanya emak kan dulu udah tahu main di Bapak Haji Dewan Dahlan. Iya benar. Itu dekat rumah, Mak. Dekat rumah. RW. Atau iya saya mah namanya udah sama temen sama emak udah lama kenal bini saya juga. Iya. Bini saya mah repot belanja mah ke pasar tadi ke Puri beli ikan. Oh iya. Waduh. Beli ikan bandeng. Waduh. Ya pemikir emak bakal main di mari ya. Namanya saya mau bini ya. Tadi gua pulangnya mampir dah. Atuh kenapa pulangnya mampir? Orang tadi mampir. Kan kata lu nggak ada lu. Ini saya mah beli ikan bandeng banyak 3 kilo. Ikan bandeng mah enak dagingnya. Tuh, enak bener. Ya? Tainya juga enak. Tuh. Lazimnya tuh isi perut tuh dibilang tainya. Itu, tainya mah. Juga enak dipepes kunyitin. Itu. Waduh, ke salam. Nah. Iya serai. Bini saya udah ngegoreng bandeng, pindang terus dikecapin, Mak. Iya. Tuh. Iya, tapi dagingnya mah habis, Mak. Oh, kelamaan sih, Mak. Oh, Mak kelamaan orang tetangga banyak saya. Iya. Terus bini saya no lagi mepes tainya, Mak doyan. Enak tuh. Waduh, gurih. Enak, Mak. Dulu. Mampir ke rumah saya, bini saya mepes tainya. Di mula. Ye, gurih. Ini calon ini. Gurih. Mending kalau kuning kalau hijau. Enak itu. Ini nggak sanggup ini. Itu bukan tai ikan, tai bininya. Mending kecil kalau kayak gini. Hei. Enak kan bandeng. Ya, bodo amat lah. Assalamualaikum. Salam. Ada lagi aja, lagi tetamu. Udah nggak jadi lah. Sial. Kemana anak gua? Wet. Oh, belum ya. Waget melulu. Taik, pet, go. Taik, pet. Lu di mana, Taik? Taik. Taik. Aduh, babi kapuk liwat do. Mirip emang. Gua ada emang tuh anak. Waduh. Rumah pe oyak sih. Taniwan ya. Iya. Taik. Taik. Waduh. Nenek-nenek diterajang babi. Ma. Oh. Ma. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya pulang, Mak. Saya siapa? Anak emak. Anak emas siapa sih? Rintik. Si Rontok. Si Rintik. Iya. Dari mana, Neng? Belanja. Belanja? Belanja apa? Sayur. Sayuran? Iya, Mak. Mak habis belanja sayuran dari pasar. Belanja juga? Wah, belanja, Mak. Beli banyak. apaan? Beli cesim, ah. Beli kangkung, bayam. Terus? Tapi Mak nggak beli. Ol. Beli apa? Ol. Mulut Mak kayak ikan menjair. Mak, mulut bukannya makin gede, makin kecil. Siapa sih? Puyeng saya ngeliat emak mati kagak mau. Jumpain orang tua. Habis hidup juga nyiksa. Mana aja pakai teleder. Mendingan lu. Kenapa? Baik-baik sama orang tua, Mak. Oh, baik-baiknya bagaimana? Biarin anak mah, orang tua mah nggak apa-apa. Terus? Anak biar masuk surga. Mama nggak apa-apa di neraka juga. Ngomong-ngomong turunin berat, Mak. Mari. Jorok nenek-nenek. Emang kalau udah tua jorok? Orang kentut disco. Puyeng saya nenek-nenek nih. Bodo amat. Bodo amat, bodo amat, kaki kanan semua. Monggo bango. Mulut kayak ikan menjair. Mati aja mah, selawatannya banyak. Kalau mati dia orang Rawajati nih. Nyelawat, oh Mas Saman mati. Selawatannya saya beliin motor yang pantatnya gede. Motor apa? Model sekarang. Motor memek. Eh, Motor enek. Iya, ntar emas saya gonceng. Weng. Lu gonceng gua. Iya. Kan gua udah mati. Ya, iya, udah mati gimana ya? Lu bawa motor. Bawa motor saya. Ada logak. Muan, joker lu mati. Saya, Lu mati gua mati. Siapa yang sedekah? Bang Dodo. Orang lain tolol. Iya. Mendingan orang tolol makan di warteg kagak bayar. Kontol. eh. Nggak boleh ngomong kotor. Ini yang hajat siapa? Bapak Haji Dewan Dahlan. Nah itu nggak boleh ngomong jorok, Mak. Di sini ada Bapak Haji. Dahlan. Bapak Haji Jalan. Jalan. Ceklan. Cuma Bangun yang bener, sial. Itu tadi saya Bapak Haji Lan. Lan. Alex. Alex saya udah tua. Si Iqbal itu, Mak. Si Iqbal. Iqbal. Saya mah rombongan BLB. Iya. Iya, emak punya kaos kagak dipakai-pakai. Ah, tuh kaosnya gua pakai tiap Saya hari pakai juga. kagak muat, Mak. Ah, dulu babal kuku gede udah kayak babi. Mendingan jadi babi, duitnya banyak. Kayak emak susah terus ngikutin emak gak kaya-kaya. Begini aja. Itu rumah lu jual. Mana? Itu? Beca aja jual, Mak. Jangan itu pencarian gua. Nenek-nenek tolol. Ngikutin emak gak kaya-kaya. Suruh jadi babi kagak mau. Mendingan dulu ya kadean. Kenapa saya? Asal ginginnya yang gak gua tiup lilin, kerja mati. Emang emak mau apa? Jangan merah-merah aja, Mak. Wajar gua manggil lu juga. Kenapa? Namanya anak. Disini kemana? Nah, lagi melenguk aja nah, mama diapain? Ngapain dia? Emang di emak dalam, punya Mak. anak berapa? Dua. Dua. Bapaknya? Aduh, satu. Oh, Banyak iya. amat. Bener nyono gua ceraiin. Oh iya benar. Minta lagu anggur sono. Hah? Minta lagu. Udahlah. Enggak. Oh. Mulut mah panjang. Mana tuh anak? Sri. Kemana anak? Emang ada saya kenapa mah yang melenguk aja ya? Tahu amat. Lu kenapa lu? Tiap hari kok Pengen jajan nggak punya duit, Mak. pengen jajan nggak punya duit. Iya. Gampang. Ngapain, Sekarang Mak? mah dagang. Dagang apa, Mak? Itu dagang apa aja yang enak mah? Yang enak mah dagang ini, Mak. Hah? Mas, mari Mas. Itu mah jablay, tolol. Tuh porintik suruh kerja, Mak. Ih, mau gua mah. Gua mah kalau jadi jablay yang gede-gede gua pasupin. Ini kita jalan-jalan yuk. Jalan-jalan kemana, Mak? Kota, ada pemandangan. Kota. Yuk, Saya mah nggak mau ikut ya. lu di rumah lah. Saya di rumah aja ya, Mak. Ayo, hati-hati ya, Mak. Ayo. Saya beliin oleh-oleh ya. Iya, ntar gua beliin oleh-oleh. Lu masuk, Eneng, kita jalan. Waru bingung gedang sawangan. Waru bingung gedang sawangan. Iya, ada pemandangan. Belibis mandi sepanjang kali. Waru bingung gedang sawangan. Jaga. Bidadari Mang. Siapa sebenarnya yang telah memperkosa orang tua saya? Mang? Kalau Mamang Mang ngikutin Jaka, kemana Jaka pergi, Mamang ikut. Kita tanya-tanya ya. Ayo. Ya kalau hati saya Ini kesempatan kita, Pak. Ya kalau Cantik. gajah mati saja. Waduh, luar biasa, Bang. Itu. Ya, makan Datuk. Ya kalau dibuang saya. Saya juga nggak tahu orang tuanya mungkin. Saya Ah, bakal kalian lagi. Ayo. dibuang adalah saya. Ya sudah jadi darah daging. Ai, mana kulon, mana wetan. Ya kalau ada kali saya ada jembatan. Oh, mau jalan-jalan. Ya ada jodoh saya. Ya kak, emang kenal? Ada Dua orang wanita. Iya. Dia mau kemana? Katanya mau jalan-jalan. Kita ikutin yuk. Ayo. Warung bingung gedong sawangan. Sini ke tangan kiri nih. Ke tangan kanan. Ya. Adem. Awan takut. Mak jangan takut. Saya orang baik-baik. Anak mak. Anak mak. Mau lihat mau ke pasar. Boleh saya antar. Oh. Ini teman saya, Mak. Ayo. Mak, mak, mak. Mak, Kita pura-pura baik dengan dia. Nanti setelah tempat sepi, baru kita bawa. Ayo, kejar. Apa guna berkain hati kalau tidak dengan bajunya? Mungkin kita satu arah barangkali, Mak. Anak saya. Mana, Mak? Di pasar. Kita ikutin. Apa guna dari yang jatuh kalau tidak jujur hatinya? Mak, itu siapa sih Mak ngikutin kita mulu, Mak? Gue kagak gua. Mak, Ye. dia demen sama emak kali, Mak. Tahu. Mana tadi nenek-nenek? Hah? Kemana jalannya? Itu Gua ngeliat kupingnya ngeri. Aduh, kayak gibas aja. Hai, Hai. how are you? Gua yu yu yu. Orang Inggris. Mama ngerti? Halo, Mak. Halo. Mak dari mana mau kemana, Mak? Saya dari rumah mau jalan-jalan anak saya. Mau jalan-jalan? Iya. Itu siapa, Mak? Anak saya yang bontot. Oh, anak emak. Iya. Mak, anaknya sudah punya pacar belum, Mak? Bayi baru lulus ya. Oh, Lulus sekolah. baru lulus sekolah. Iya. Boleh nggak kalau saya kenalan, Mak? Kenal mah gampang, Dek. Lah emang kenapa? Ada siapa namanya? Oh, saya Jaka. Oh, si Jaka. Oh, no? Ah, ini Iya. Mang Bule. Oh, boleh. Mas siapa namanya, Mak? Saya Mas Aman. Mas Aman. Iya. Oh, diperiksa. Udah mau gua motor mogok kali. Orang. Aduh, pukul dari gua apa gua? Coba maju. Mundur. Bagusan mundur sama maju. Mau gua kuntilanak. Mas Aman. Iya. Kok matanya ada empat? Lato-lato. Lato-lato. Iya. Mukanya bagus. Cakep ya, Mang. Kayak kesemek. Semua kegeplak tuh. Ini mau kemana, Mak? Ini anak saya pengen jalan-jalan. Aku pengen jalan-jalan katanya. Iya. Mak, Ah, kalau memang anaknya masih sendiri, bisa nggak saya bertanya, Mak? boleh. Ah, Nong, Abang mau nanya apa, Bang? saya pengen tahu siapakah namamu? Nama saya Sri. Oh, saya Jaka. Oh, Jaka. Iya, Sri. Jaka doang. Kenalan, Mak. Namanya siapa, Mak? Mas Aman. Mas Aman. Iya. Kenalin nama saya. Apa? Uta. Tolol. Emang kenapa, Mak? Aduh sama itu. Ah, Sri, apakah kamu sudah punya pacar, Nong? Belum, Bang. Belum. Belum. Saya baru lulus sekolah. Baru lulus sekolah. Nah, di ini di Mandarason. Oh. Iya, sekolah di Mandor Asan. Oh, Mandarasannya itu yang orang. Sekolahan. Oh, saya kira yang di Yang Babakan pakai Hasan. jiblap, yang pakai jiblap. Oh. Madrasman. Kalau memang Sri masih sendiri, sudikah kiranya kalau kita lebih dekat lagi, Nong? Ya, Mak boleh nggak Mak nong pacaran, Mau Mak? pengen punya cucu. Mau pengen Paranina aja udah. Pengen Sri. lebih dekat lagi. Iya, Bang. Semenjak pertama kali aku jumpa denganmu. Rasanya ada getar cinta di hati ini, Nong. Bukan ke emak, ke itu, ke anak emak. Anak saya. Iya, Begitu dong. iya, begitu dong, Mak. Sejak kapan Bang Jaka? Sejak pertama kali aku jumpa Sejak denganmu. pertama. Sejak pertama. Bang Jaka udah punya pacar. Saya masih sendiri, Nong. Saya masih bujangan. Oh, abang masih bujangan, benar. Betul. Di rumah nggak ada yang nungguin. Tidak ada. Saya hidup Nah, itu siapa yang nelpon? Masa lalu itu. Sri, Iya, Bang. kalau memang Sri suka sama abang, apakah kamu tahu kalau cinta itu tidak memandang, Sri? Saya tahu. Ya, cinta memang buta. Saya tahu, Bang. Kamu Cinta tahu? tidak memandang harta. Tidak memandang Cinta itu harta. buta. Cinta itu buta. Saya tahu. Iya, tapi sangatlah disayangkan kalau kau tak aku miliki, Nong. Saya. Bu, Mak, saya, Mak. Mak dari tadi saya. Kan saya janda. Mak janda. Janda. Kenapa nggak bilang dari tadi? Ya, lo mau nanya di situ. ke Aduh, saya. ya lupa saya, Mak. Goblok. Mak janda. Berapa tahun, Mak? 30. Besok ikut saya, Mak. Oh, ke penghulu. Ke tukang las. Nunggu persipatan bilas. Oh, Mas Aman. Oh, ah, boleh. Bibirmu semanis es krim, lembut tapi pahit. Oh, Mas Aman. Oh, ah, boleh. Boleh ku pegang tanganmu? Silakan. Sini. Bebas, aku janda. Bebas. Waduh, janda bereret amat cincinnya ini. Nanya ke situ Oh, siap. ditabok gempal pipi gua. Oh, Mas Aman. Oh, ah, boleh. Lihat di sana. Ada apa di sana, Mak? Wah, mat. Geblek nih. Kalau memang Mak janda, sudikah kiranya saya menjadi pendamping Mak? Sudi, senang aku. Oh, saya kayak... Apa maksudnya senang? Itu urusan gua apa kayak udahlah. Oh, Sri. Bapak kamu dulu petani ya? Kok tahu? Karena kamu sudah menanamkan benih-benih cinta di hati ini. Iya. Padahal mah bapak saya tukang becak ya, Mak. Iya, jangan ngomong lah. Oh, Mas Aman. Oh, ah, boleh. Bapamu tukang es ya? Kau tahu? Kau telah membekukan hatiku. Asoy. Dia juga. Oh, ah, boleh. Oh, Nesaman. Bapakmu jarut tulis ya? Udah berhenti. Penjaga. Oh, Sri. Udah jangan dulu. Ini giran gua udah berhenti. Udah berhenti mah bener. Turun, iya gitu. Jadi gua hatiku ditulis-tulis. Oh, Mak. Awas lo. Tahu kayak apa ini, Mak? Itu kopi kok. Kok? Kopi kok. Mata ngantuk makan kopi kok. Oh, begitu. Wah, kayang lu. Banyak orang di pasar ya. Mungkin orang lewat. Oh, silakan Bang lewat Bang sana. Ayo. No, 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 ke sana Bang. No, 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 sana. Orang gemes aja ngeliat nenek. Le. Kenapa? Ya tuh lu ketawa kayak orang kesurupan. Abang ketawa, Bang? Hah? Oh. Lu mau kemana Jun muter kayak kelinciran? Jangan jaket nenek cengkeng bok pesing. Hei, siapa lu? Ih, atuh ke sono, terbalik. Jago budak. Ketahuan temennya, siapa lu? Atuh gua bingung. Burung gelatik menclok di jendela. Yang baju hitam cantik yang itu kayak orang gila. Amat gua. Biar gua orang gila. Ada juga begini. Iya. Burung gelatik mencok di kaca. Apa itu? Yang satu cantik, ini yang satu tukang beca. Plang caplang caplang. Plang caplang caplang. Oh ini. Abang senang amat, Bang. Oh gua senang. Orang gua banyak duit. Bos. Bos. Si Arjun bos. Ini siapa? Saya? Oh, yang ini. Oh, Oh iya, Saya Mas Saman. Mas Saman. Ya, ada apa, Pak? Bohong. Nafsu dia nih ke gua nih. Gua udah indah aja gua mah. Mas Saman namanya. Iya, Pak. Punya anak namanya Sirintik. Iya. Pantes saya ke rumah tadi. Kenapa? Jangan nanya mas saya. Mas saya lagi ke pasar. Oh iya, lagi belanja. Pikiran saya, Heeh. saya mau nete sama anak bang. Ya ada. Wayo, mau apa gimana urusan? Tolong, balik, bego. Iya kabeledos gua. Ini tengah malam gini mau kemana, Mak? Saya mau jalan-jalan. Ke pasar? Iya. Lagian tengah malam gini nggak ada pasar yang Ini buka. Bapak nanya saya, Bapak siapa namanya, Pak? Oh, mau kenal? Iya, jelas. Oh, kenalin. Anak pelonco si Uta. Iya. Kenapa? Siapa namanya? Si Gaper. Oh, enggak. Wah. Wah, pingsan lu. Aduh. Ih, suara bom. Dorong enggak kira-kira, tolol. Pantu gua Atuh badan, ya ilah, badan atuh kurus amat, Mak. Pantu gua sakit sih ya. Digituin doang aja pengen ngejeplak. Biasa kalau pantatnya tulang mulu nggak geprek papa. Apa? Hei, mama. Oh, Mas Saman. Walaupun emak janda tetap saya pertahankan. Tanya ini berapa? Aku kok disenggol. Tahu enggak? Sebalik, tolol. Marah, Mak. Kemarin bisa apa? Abang kenapa, Dia Bang? semenjak pakai gelang baru ketemu. Hei, anak muda. Iya, Bang. Kenapa lu ikut campur urusan gua? Saya bukan ikut campur. Gua perlu sama gadis yang cantik. Bang, kalau memang abang perlu sama gadis yang cantik, seharusnya abang tanya dulu saya siapa. Siapa lu? Oh, saya Jaka. Jaka. Iya, betul. Jaka Lelena. Iya, Jaka doang. Jaka doang. Iya. Itu siapa? Oh, Yang di belakang lu? ini mertua saya. No. Yang kayak yang Nang, Mak. Yang kayak Sule. Kayak Sule. Bapak ngapain nanya saya, Pak? Perlu. Boleh. Siapa nama lu? Bule. Apa yang bule? Giginya rewel. Nih, lu kenalin. Siapa, Pak? Mat Ceple. Yang nggak ada duanya, minggir. Di sini biang brengseknya gua. Gua jagoan, masa gua mau kuat kuda-kudanya. Ayo. Kalau enggak kayak Mas Sam ngegubluk. Lu minggir. Hah? Lu anak kecil, belum sebaya. Hah? Bang, Mempertahankan perempuan ini. dengan ucapan abang, saya merasa terkaget sebenarnya, Bang. Sudah dua orang saya mendengarkan nama itu. Sudah sekian lama, sudah tahunan saya mendengar nama itu. Ternyata sudah ada di depan saya. Meskipun saya tidak pertanyakan itu. Ada apa ini? Hei, Kenapa lu bicara panjang lebar tentang mau tahu nama gua? Saudara Ceple. Saudara Gaper. Iya, kenal dia. Meskipun saudara belum mengatakan namanya, tapi saya sudah tahu isi hatinya. Siapa dia? Arjun. Salah. Salah. Lu jangan sekata-kata. Nama gua bukan Arjun. Siapa? Sabin. Sabin. Saudara Ceple. 20 tahun yang lalu, apakah saudara Ceple pernah melihat seorang wanita cantik yang ada di tengah hutan? Iya, terus dulu Sabin. Ke Sabin Sabin. Jangan masuk ke dia. Iya, terus bicara. Ayo, gua dengerin. Oh, jadi abang pengen dengerin cerita saya? Baru kali ini saya mendengarkan nama Ceple dengan nama si Gaper. Kaget lu mendengar nama Ceple? Jelas gua kaget. Ada apa, tujuan apa? Setelah sekian lama saya mencari. Kagum melihat kejawaran gua, Bukan masalah kagum dengan nama saudara di sini. Tunjukkan. Hah? Apa saudara pernah ingat 20 tahun yang lalu memperkosa seorang wanita cantik di tengah hutan yang dalam keadaan menderita? Oh. Kenapa, Sabin? 20 tahun. Saudara, mana Bang Gaper? Bang, sini Bang. Ini, waduh, ini dia ngungkit-ngungkit 20 tahun yang lalu. Iya, kenapa? Kenapa ini dia tahu? Kita kan 20 tahun waktu itu memperkosa. Iya, cukup dah, abang hadapin. Iya, kedengeran sama dia. Siapa, Tong? Saya mohon maaf sebelumnya. Oh, dimaafin. Setelah sekian lama saya mencari 3 nama orang itu, ternyata sudah ada di depan saya. Siapa orangnya? Apakah betul ini saudara Gaper? Betul, ini yang mirip Amitabh Bachchan. Oh, tidak. Wajahmu memang mirip seorang India, tapi hatimu busuk. Nggak usah ketawa. Kenapa? Ini siapa namanya? Jaka kan? Saya Jaka, betul. Keturunannya siapa? Kalau kamu tanya keturunan, justru itu. Oh. Orang mengatakan saya ini adalah anak haram. Orang tidak mempunyai orang tua, tapi mempunyai banyak dari Kenapa orang. Dibilang anak haram? Ibunya siapa namanya? Ibunya siapa? Saudara Gaper. Betul. Apakah saudara ingat telah memperkosa seorang wanita bernama Rogai? 20 tahun 20 tahun yang lalu. Di hutan Majalengka. Iya, betul. Itu adalah ibu saya. Si Rogaya? Si Rogaya. Ibu lu Jaka. Jelas. Berarti itu melahirkan lu Jaka. Iya, betul. Berarti lu anak gua Jaka. Saudara Gaper. Jaka. Saya tidak butuh pengakuan sebagai orang tua. Tapi saya ingat pesan dari encang saya. Siapa? Apabila bertemu dengan 3 orang, kalau bisa orang itu serahkan kepada yang berwajib. Jaka. Jangan terlalu galak terhadap orang tua. Ciumlah jempol kaki gua. Tidak, Gaper. Ini orang tua lu si Arjun. Sama yang paling bengis. Saya tidak pandang ke situnya, tapi saya kalau ingat ratapan orang tua saya di tengah hutan hidup, tidak ada yang menolong. Daripada lu anak haram gak ada bapak lu, gua aku bapak lu. Saya lebih baik ngaku anak haram ketimbang saya mempunyai orang tua 3 biji. Oh. Lu ngomel ke gua bego kali ji. Gua kupingnya peteng. Jaka jangan ketawa lo ke gua nyengiran jatah. Aduh marahnya kasih Jaka yang ke gua. Saya tidak ketawa. Cuma saya nyebut 3 biji doang. Enggak, ini tidak... siapa ya nenek-nenek? Lu ngaku apa? Ini calon. Calon apa? Calon mertua saya. Calon mertua. Dan itu calon istri saya. Oh. Hah? Jadi sengaja lu jalan ke pasar. Apakah orang kurang puas telah mengganggu orang tua saya dulu, sekarang mengganggu istri saya? Jaka. Saya tidak butuh pengakuan. Yang jelas lebih baik saudara ikut saya ke kantor polisi. Oh, mau makan uduk. Hah? Mau makan uduk. Saudara harus pertanggungjawabkan perbuatan saudara selama ini. Jaka, maafin baba-baba hilap. Tidak. Manusia nggak salah luput dari kehilapan, Jaka. Nggak usah nangis di depan saya. Bukannya nangis. Jaka, jangan nyengir. Gua kan nyengir lu. Air mata buaya. Dulu bagaimana telah memperkosa ibu saya? Ya, Hah? Pada kita ini mengakui anak kita nggak diaku sebagai orang tuanya. Sekalian bang, mampusin. Termasuk dia nih, nenek-nenek nih. Hah? Gua melulu. Termasuk nenek-nenek nih. Gua melulu. Udah bang. Jorok jasa. Nggak usah banyak bicara. Saya sudah katakan, hah? Lebih baik abang ikut saya sekali lagi. Kemana? Ya kemana? Wajib. Sudah ada Avanza nungguin. Kayak yang berwajib. Iya betul. Ngeloncong lu bicara di depan gua. Gua tua bangka. Lu anak kamaran sore jangan nasihatin gua. Kalau emang abang tua bangka pengen dinasihati, pengen dihormati, harusnya abang ingat dong masa lalunya. John, Lu bungkus nih anak. Udah dibungkus dibuang ke kali Kalimaja. Lapor sama yang berwajib, ikat. Mending kita ratain semua turunannya. Siapa lu? Gua Jaka. Waduh, dia keenakan. Duduk, lo. Duduk. Duduk. Duduk, lo. Duduk. Lu temen gua. Buka satu lagi tuh, Pak. Pegang, Pak. Mau ngelawan, Pak? Mau ngelawan saya? Oh. aja. Lu anak gua tuh. Lu anak gua tuh. Buka. Buka. Lu anak gua tuh. Buka. Mati. Buka. Dingin, Mak. Buka. Buka. Op. Ini tinggal lepok ini. Anteng aja. Tong. Memang ini salah dulu, Ji. Tetep udah tipis, gebukin aja. Tong. Duh. Emang ini salah gua semuanya. Lu emang orang bener, Tong. Gua bener ngemperkosa emak lu. Lu gua aku jadi anak gua nggak mau. Enggak, gua juga nggak mau. Iya, sebab tuan lu, pala lu udah botak. Enggak. Iya. Kita kapan punya orang ketua kayak begini? Aduh. Gua kalau emang gua salah tolong diadilkan kepada yang berwajib, gua terima semua ikut ini. Gua ke kantor biologi. Ji, apa? Kantor pajak. Mana lu kalau bayar ini nggak bayar pajak. Kau bilang. Oh. Tadi mau gua lari tinggal lepok aja jadinya begini. Udah bawa gua ke kantor polisi. Iya, ke kantor polisi. Iya. Bukan biologi, bukan. Iya, lu nya PA gua geblek lagi. Ayo. Ayo. Angkat. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, grup Sinartang selamat, penonton selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.